Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ arahantaṃ sirasā namāmi. Tena arahaṃ buddhaguṇatejasā sotthi me hotu sabbadā. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Tena sammāsambuddhaṃ buddhaguṇatejasā sotthi me hotu sabbadā. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tena vijjācaraṇasampanna buddhaguṇatejasā sotthi me hotu sabbadā. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ sugataṃ sirasā namāmi. Tena sugatabuddhaguṇatejasā sotthi me hotu sabbadā. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ lokaviduṃ sirasā namāmi. Tena lokavidū buddhaguṇatejasā sotthi me hotu sabbadā. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ anuttaramurisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Tena anuttaro purisadammasārathi buddhaguṇatejasā sotthi me hotu sabbadā. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Tena satthā devamanussānaṃ buddhaguṇatejasā sotthi me hotu sabbadā. So bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ buddhaṃ sirasā namāmi. Tena buddhaguṇatejasā sotthi me hotu sabbadā. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Tena bhagavā buddhaguṇatejasā sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkham vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā suttānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Patirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhivātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ-ādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, Etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti. Sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, cha cāpi tāṇāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe. Tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ. Te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho, na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṅguthūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci taṃ kiñci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamantu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamantu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyanubyāñjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chalavijjānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu. Sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu. Satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. ākāsapabbatavanabhūmitāṭākagaṅgā mahāsamudda ārakkhakadevatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena jinasāsanānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā santāsupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato verādi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggimhi ceva revato dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo pacchime ca sikhī buddho vāyavyā medhaṅkaro uttare piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro paṭhavyā kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro. Evaṃ dasadisā ceva sabbe buddhā patiṭṭhitā acchantarāyā sabbe te sokarogabhayāpi ca vinassantu sadā tuyhaṃ sabbiriyāpatesu ca. Yakkhādidevatāhi ca rājacorāriyaggihi amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Sirasminte buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā Samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca. Etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddaupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo abhisambidhāne yutte yutte pajjanati pajjanati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo sammāsambuddhe yutte yutte pajjanati pajjanati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo paccekasambuddhe yutte yutte pajjanati pajjanati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo ānandathero yutte yutte pajjanati pajjanati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo kassapa mahāthero yutte yutte pajjanati pajjanati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo sīvalī mahāthero yutte yutte pajjanati pajjanati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo sāriputta moggallāne yutte yutte pajjanati pajjanati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo aṅgulimāla mahāthero yutte yutte pajjanati pajjanati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo sattatiṃsa bodhipakkiyā dhammā cattāro satipaṭṭhānā cattāro iddhipādā cattāro samappadānā cattāri ariyasaccāni pañcindriyāni pañcabalāni satta bojjhaṅgāni. Ariyo aṭṭhaṅgiko maggo buddhamantañca mantaṃ dhammamantañca mantaṃ saṅghamantañca mantaṃ. Sabbe rogā sabbe dosā sabbantarāyā vinassantu. Yutte yutte pajjanati pajjanati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddhavīratto vippamuttosi sabbadhi. Sambhatapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjavāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhucandaṃ pamuccassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjavāsi. Kiṃnu santaramāno ca rāhucandaṃ pamuccasi. Saṃviggharūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me bale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddhavīratto vippamuttosi sabbadhi. Sambhatapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāhi ajjavāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato rāhusuriyaṃ pamuccassu buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro verocano maṇḍalī uggatejo mārāhugilīcaraṃ antalikkhe bhajaṃ mama rāhu pamucca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃnu santaramāno ca rāhu suriyaṃ pamuccasi. Saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me bale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo sammupabbuḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīsati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīsati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīsati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīsati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyetāpi nopi pahīyeta. Taṃ kissa hetu? Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruttramhi utrāsi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru attamhi anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre ca bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhavināsake, sattadhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddino, bujjhitvā yepi me sattā tibhavā muttā hi uttamā, ajātiṃ ajaraṃ byādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇopetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadaṃva imaṃ mattaṃ bojjhaṅgantaṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tatopare, samādhupekkha bojjhaṅgā sattāte sabbadassinā, muninā sabbadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāno dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā ca pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Parittaṃ yaṃ bhadantassa nisinnatthāna dovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthināgabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Jayāsanāgatā vīrā jetvā māraṃ savāhiniṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā tuyhaṃ matthake te munissarā. Sire patiṭṭhitā buddhā dhammo ca tava locane saṅgho patiṭṭhito tuyhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye anuruddho ca sāriputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno si vāmake. Dakkhiṇe savane tuyhaṃ āhuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhosuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo viya pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo nāma mahesī cittavādako so tuyhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī therā pañca ime jātā lalāṭe tilakā tava. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāsachchadanaṃ āsi sesā pākārasaññitā. Jinā nābalasaṃyutte dhammapākāralaṅkate, vasaso te catucittena sadā sambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vilayaṃ yantu anantaguṇacetasā. Jinapañjaramajjhattaṃ viharantaṃ mahītale, sadā pālentu tvaṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamaccantakato surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, buddhānubhāvena hatārisaṅgho, carāmi saddhammanubhāvapālito. Iccevamaccantakato surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena hatārisaṅgho, carāmi saddhammanubhāvapālito. Iccevamaccantakato surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, saṅghānubhāvena hatārisaṅgho, carāmi saddhammanubhāvapālito. Saddhammapākāraparikkhitosi, aṭṭhāriyā aṭṭhadisāsu honti, ettantare aṭṭhanāthā bhavanti, uddhaṃ vitānañca dināti tā te. Bhindanto mārasenaṃ tava sirasi ṭhito, bodhimārūha satthā. Moggallānosi vāme vasati bhujataṭe, dakkhiṇe sāriputto, dhammo majjhe urasmiṃ viharati bhavato mokkhato morayoniṃ. Sampatto bodhisatto caraṇayugagato bhānuloke kanātho, sabbāvamaṅgalamupaddavadunnimittaṃ, sabbītirogahadosamasesaninndā, sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Sabbāvamaṅgalamupaddavadunnimittaṃ, sabbītirogahadosamasesaninndā, sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Sabbāvamaṅgalamupaddavadunnimittaṃ, sabbītirogahadosamasesaninndā, sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu.